मा खालामदों नों मानसिनो दां बैलाय किचन प्लेटजों फैगौ बैलाय मय थांनो नागिरदों एथ' लेट जोंखौ मम' लानो सिनायबावदोंमोन नामा माबायदि गोथां टेस्ट खालामो सासेयाव बै हगार बेना जों मा होनो माबायासो मोजांसिन जोंनि मा होनो गौरां पार्कआसो मोजांसिन होनबालाय 10 थाखाल' गेलेग्राबो दङ अबेथिं सिदा ना आगदा मा भुटान हाजो नामा बेरायनाय होनबाथाय आंना माबा बर' मन्दिरानो फैया नायलाय ओमफ्राय बेखौ माइ हानायखौबो साइज नुबावनो नायलाय थपथ होनायखौ बेटेल ग्राउन्डनि गावलायनायाव दं ना मोनसे जायगा बेबायदि पाबजि जालायबावबाय आं बाथारो दे माने आंखौ मोजां खोनाहरो आरो नोङो दा फुल गायोना साराना जोंनिथिंनिफ्रायनो फैयो ना बिथिं बै आलदा लामा हाबग्रा दङ नामा बे ओरै रङिया तामुलपुरफोरथिं दा बेजोंल' लामाया दारागावनि लामाखौ होनदां माने बेल' ना बै आलदा ओरै तामुलपुर रङियाथिंबो हाबग्रा दं नामा होनदां itu malah naik lah nang buat kita. Ini ada di bawah ini naik lah. Di water malah nggak. Mana mana naik nang water mana. Bella koi bagan nih. Ini nama picnic spot. They donated by. Jauh le tak kini.
Ini botol cuma kaleng tempe. Jadi udah lagi gimana ini? Udah lagi. Udah lagi. Aku yuk gitu mas. Kena lama di Hira siapa pun sama. Oh, Ecotourism Society. Hơi lên đỉnh á. Mình có mấy gà cái lên khăn lắm cũng. Ôi, xem ạ. Này và trước cha mấy cái này xong rồi. Kejar sih. Maya. Apa? Rau durian ya dengan lagi kok rasanya nih pepe lagi guys malah duri tayo coba mencintai dong ba subscriber perang nih subscriber komen lihat nani hot Jadi kalian macam sama tu kusu ne, buria. Nih macam dah baju baju beraman surpi. Rasanya nih waktu kalian sang burung ada. Tapi si kuro nih baik juga kemana? Hah? Buhi ya bang. Oh, buhi terus nih. Koma. Ani bah, ribu buhi berapa? Untuk kita berapa saya sunai? Buhi untuk buhi jangan di buhi mana na? Tuh nih sini jadi mana lagi? Bila beliau apa yang sih kip jadi? Beri tangrai lama ya bujang. Beri tangrai tak. Oh bujang badi barang kena.
नै लाइभआव लानोसै आङो दुगानो बेयावनो लायोमोनथ' भिडिअ मानसिफ्रा बाय मा फुल नों बेलेग स्टाइलनि दङ ना बेखौ फट' खेबजानो मोजां जागोन ना नोंहालाय मा नोंहा थाखादों माने मालाय बानायखा होननानै गन होनायखौ नुवाखै Bác ơi! Ôi bác ơi! Ơi! Đừng muốn ta đi hả đúng không? Ta đi bảo cô. Ta đi ăn ở đây đúng tak kalau mau. Makami nih, makami. Josalpuri. Josalpuri. Jongsarpuri आच्छा. Saya langkadों जों. Mulas dong biसिनाव ओमफ्राय